Moilan te ün mei, üjing channel te welcome ne menge yahnang. Tenyih Uttarakhand me, Uttarakhand she minpu district me kahtok lempu jing, kahtok lempu-e, kahta nga, li hüyange kahta ta te ngoi missing ne mengpu she ipu jainang. Hatüowa kahta iman missing ne mengpu-a yenglen te üpei-a kahtok ke kepyang ngoi üpei hatüo iman-o üpong yetaopu hatüo ipu jainang. Nyishepupa me, Delhi me nokja insurance iman-e sak, hüyange tüo yahkei she iwante insurance company-e imante lanpu ngenang. Tüo nok-e ipu-a insurance sakwante külappu ying anu u üke namno hüyangpoi sha tüo insurance yekei she iwante insurance company imante lanpu jingne iman-e wangpeng nga ngoi teke shinang case me ngao tokteiye hüke-e case la tening wangpeng nga ngoi wang shepu ngenang, 55,000 phalak te yephapu jingne, haja tija pen phei me nga yephapu jingne iman-e hatüo case court te case put up ne mengpu ngenang. Lümshupa me US government-e China te tax yelakailak sheyangki, China-o imante yelakai kema iman-o yelakailak she iman-e hüke president kaiye ipu ngenang. Hüyangpoi India tepa nyi me shinne tax lakaiye ngohnang, India tepa shenao yahpu hangai she hüke-e lei okpu ngenang. Pelishupa me US President Donald Trump-e hatüo New York Times shepu news channel te iye case put up ne mengpu ngenang, fine phalak jingne she, tang hahlak jingne she ipu ngenang. Hatüo me $15 billion iye hüke-e hatüo tang hahlak she ipu ngenang. Hatüowa hangne she kema Donald Trump-a naoyha halan phei shi kem phong ngampu toi ling she, hatüopa news channel kaiye ite potnam ne mengpu jingne hüke-e tang hahlak shepu ngenang. $15 billion a India ngin me i kema 1,24,500 crore India ngin me i kema halan shinne ngenang. Israel lan-e, nga shepupa me Israel lan-e ipu-a, Gaza City-a iman menyih hongnyih mu hok winpu sha te ngoi tei hoknang, Gaza City-a iman-e wang me kep taiyange, iman linpu me kep taiyange, ütoklan she menglak heyang ngohnang. Hüme menglak-e she ipu ngenang. Hüme IDF lan, IDF she kema Israel me ngohpu sipailan te ipu ngohnang. Israel Defense Force shepu ngenang, i jing full form-a IDF shepu meaning-a. Iman IDF lan Israel sipailan-e iman kahmong me hüyange wang me linpu kepe Gaza khongküm me paiwolak sheyange üla ne iman-e linge yelak she iman-e ipu ngenang. Wok shepupa me UN meeting, UN General Meeting shao me Pakistan jing Prime Minister Shehbaz Sharif hüyange Pakistan jing Army Chief hüyange Donald Trump iman meeting yahlak she ipu ngenang. Nyit shepupa me Assam Chief Minister-e i jing team, iye lingpu team kaiye, special team kaiye, nokja te raid ne meng. Tüo nokta hangne raid ne mengpu shi she kema, üwangne raid ne mengpu sha, inok me ngohpu shinyu ngenyu hei no shemelam phi, tüo aoshin ngoi shinne, jik ke leipu te i ngohnang. Hüme, lai phei income tax yephapu ngin mapu ngoh kema tüo ngin-a sokali khongküm me yah tainang. Seize ne mengpu she tüo kihpu te inang. Tüowa shing ngohpalan jingne ipu yeje, yeshingpulan ma ngohnok tüo jingne inang. Hüke-a Assam me Chief Minister lingpu team kaiye raid ne mengwante, tüo iman-e raid ne mengpu nok me 92 lakhs tüo she ngohnang. Hüyange juyik hüyange gold she teman ngao me hangke lak-a yanyan kipu yonge pheiwanpu hatüo, tüo nok me iman-e hatüo yonge pheiwanpu toinan tüo she ipu ngenang. Tüo nok te hangne raid ne mengpu she ma, tüo nok-e iman Assam kahtok-a Muslimlan, aohe Muslimlan te yaopu jingne tüo nok te yonge kuship te ngohyange, shonne ye lei ngohyange iman-e hatüo nok te raid ne meng shepu, hüshenne tüo she ipu ngenang. Tat shepupa me, Bihar me ngohpu nyuyong ja opposition leader, ite üwangpe, shao tepu lin tepu hipak me, welfare scheme jingne registered ne menglak jingne she i, hatüo nyuyonge khonyi pha. Hüyangpoi ite hatüopa ngin yephape, tüome scheme me peipu ngin-a, i register ne mengyang peite ülaopa mi te pha. Tüo jingne, tenyih hatüopa Bihar me hatüo opposition leader te tüo nyuyonge FIR ne mengpu ngenang. Tüo jingne moilan kentinglak ngohnang, ükhao ja kuhpu, ükhao i kuhpu, law hisap te taikema hatüo opposition leader-a yonge menge, i-o phasilak ngenang. Üno election, ngoikülak election me tüo kahta, tüo opposition leader-a government-o i form ne mengpa nangke shenang, hüyange iya yongpu minshing kahta ja Bihar mepu hatüopa kahta te hüke-a FIR ne ngin khonyi jingne hüke FIR ne mengpu ngenang. Tu shepupa me, Israellan-e, Israel Prime Minister Netanyahu-e ipu-a, iman-a iman sha yonge kahtoknyu Middle East lan phei hokyange, iman-a iman sha lahwangpu, English ngao me iman-a lonely, yonge iman sha ke feel ne mengpu experience ne mengpei shepu hatüo ngenang. Pen shepupa me Madhya Pradesh me Indian Revenue Service me ngohpu kahta ja-e ju ümong me sokali weyang phei nok te i nok tüo me ngoh, tüo jingne forest officer lan-e hatüopa nok te hangke ngohpu tüoma hanghepa lam me ngohpu hatüo imante clarification hatüo yahkei she ipu ngenang. Tüote, üno, tüo nok-e jane yepu-a, tüo ju ümong me weyang phei nok-e jane yepu-a, hatüowa ju ye, sorry, resort-o yeje ja, hotel-o yeje ja, iman nok jingne, iman jingne wepu nok ja she ipu ngenang. Sha iman la taipu me court me aohipa okpu ngelak-e, tüo na yeshing, ngoikülak hipak me ngekelak, tao result hanghepa ngaiyape tao numante shingne tam phapei-o she, hatüopa ngao lili jaiye tamnang, moilante minyong pha yahnang.